Phung kaham jotono tei lamsogo ani channel o, kha khaio norok joto kaham kwrwng tei safe tongbai hinwi. Hwnkhe tini hinkhe ani nogo birthday tongo, ang swbaini birthday saliya, norok comment khai guess khaidi swbaini birthday wngna. Hinkhe since tini ani nogo birthday tongo, hinkhe ang bo chikon sisa surprise plan khaijak. Surprise bolte ni kotorma ya, chikon sisa celebration khainai, like cake kaisa ranai, then ang kaisa gift naijak tongo, hinkhe already no ang swnamwi kai phaijak. Hinkhe amorokno ang sari gana thangnai, tabuk hinkhe tei saka phung aisi video swnamwi tongo. Hinkhe norok ani o vlog no paiya sak nai tongdi, tei ang thangkha hinkhe bo norokno joto phunugwi tongo. Game to kwbangma no tongo, hai phano Taj Mahal hai game kwlai le norok kunu jaga phano nukglak. Ang oro haino sai tongmani ya, norok ni jeno ani rang je nugwi tongna. Hinkhe obo belai kheno easy, oro spin simi se khainani. Hinkhe ang norokno swkang tabuk thwngwi phunuk sinai. O jaga o tinta Taj Mahal nangkha hinkhe no nini wngwi thango. Hinkhe eko ani tinta nangwi thangkha. Hinkhe ang oro 1250 mankha, ang oro bokmani hwnkha hinkhe sudu 50 taka se. Hinkhe tabuk teisa thwngwi phunuk phinai norokno. Ani nangwi thangbaikha tinta hwnkha hinkhe tabuk teisa ang manphikha 1200, abo to thik kwrwi, taisingo to 1250 ma o. Hinkhe tabuk teisa thwnglai phinai tabuk waisa hwnkha hinkhe eko teisa ani nangwi thangphikha, lagatar tin bar nangkha. Hinkhe tabuk khe kisa popular game no thwnglai sinai. Ang tabuk hot crash no thwngnai. Obo tamni sanai o birnai saka thangnai tola, abono norok predict ma khainai. Amo hai khe norok thwngwi mano, obono popular game hwnkha khe oro bo nukjagwi, oro tola bo nukjagwi tongo, hwnkhe norok je muchungma jaga no click khai thwng mano. Hinkhe oro thwngna hwnkhe swkang rang ma boknai, ang khe to 500 taka bokkha. Norok je muchungmani 10 taka, 50 taka, 500, 1000 je muchungmani norok bogwi mano. Hwnkhe tabuk obono ang norokno thwngwi phunuk sinai. Ani prediction ni mote hwnkha khe o plane jeskhe phano saka thangnai, obo bo tola phaiglak hinwi ang uansugo ta. Hinkhe wngkha ang uansukmani thikno nangkha, 1150 mankha ang 500 bokmani, tabuk teisa same same khe thwngwi phunuk phinai, taisingo thwngma hai khe. Hinkhe tabuk bo ani prediction ni mote ang je predict khaimani, obo jeskhe phano se saka thangnai, tola to phaiya no phaiya, saka se jesphano thangnai teibo. Hinkhe eko teisa ani 1200 man phan thangphikha. Hinkhe norok nugwi mano screen o je ang thwngwi rang withdraw khaima rok, rang manma rok. Hinkhe norok omono thwngnani hinkhe description o link rijak. Hinkhe norok bo amo hai khe no prediction rok khai rang aji mano. Ang tabuk hinkhe nokni ongkhorwi phaikha cake nana bagwi. Hinkhe ang tamni sanai o jaga o hinkhe ang nana muchungmani nai mankha hinwi belai kheno khusi wngjak. Bo ta ring tai aswk hinkhe ang o jaga tamni sai tong norok comment khai sadi. Ang bazar o sokpaikha, bazar o sokpaikha hinkhe no swkang rangchak dukano hapgrakha, hinkhe o jaga o ang ring tak rimani tini manai ta hinkhe ko mankha, ready wngbaikha norok bomo hai wngjakha comment khai sadi, ang hinkhe to naithokjagwi no takmani. Mane tak rimani ta. Ring rok nabai tabuk hwnkha khe ang cake dukano sokphaikha. Cake dukano sokphainai naimale chini Omorpur rogo tamni sanai ba oro belai khumrok gwnang mwnwi kothok se wngwi tongo hwnkha khe. Ang tabuk obono tam khaiya norok nai tongdi, cake no belai khum khum rok wngjakha hwnkhe ba. Obono ang tabuk remove khai ri ribainai sakani je khum rok tongya ba abono khagriwi kisa plain khe khai rinanai. Cake nabai tabuk hwnkha khe ang kaisa tamni sanai cosmetic dukano ani bagwi blender nana phaimani. Ani oro je blender tongmani bo kisa nosto wngwi tongkha hwnkhe kwtal nai tongo tabuk. Abo baikha hwnkhe nogo thangsinai. Tabuk hwnkhe ang paibai laha nogo phirok thangphi sinai. Ang cake bwta aswk khe khum kwbangma remove khai rwbai laha, bono hwnkhe belai simple khe naithokma hai wng tongkha do, karon swkang phuru first ang nai phuru o cake o kwkhwrang ni khum bubar swnamjak tongmani hinkhe ba. O plain khairok phano kwkhwrang ni se colour colour phai tong laha hinkhe ba kisa kisa wngo khairok ma laha khum side side o kisa suri mana laha bo se je kormo colour bai se rw. Alka colour rok bai rok teisa naithok kamo mane chocolate colour rok kisa kosom hai rok bai rok khe chakha ta se. Musi colour se se Orange color bai se kwbangma bagwi rwo, haphang kok kwrwi. Ang je khatungmani manwi tongmani pailaha, hinkhe tabuk gari kajak oro tong tong. Chini ang to aswk gari tongmani sanai ba. O main road jora thango do, main road jora bolte main road no ching wngkha bo chini oro bo hai phano yang goli bisingo hai aswk tom tom rok thangya hinkhe ang bagwi mani sasini ba 10 taka se bara hai 20 taka rwi ma twlango. Ta tei masa borok boni oro customer, sorry, customer hinwi sajak ang bo passenger tongna. Ang oro gari o boni bag tongo, hinkhe kesi bono masa chwla khari thangmani bo se phainai oro bathagwi naisingma tongkha. Miya phuru chini nogo birthday phano cake simi se cut khailaima ba chikonsa celebration si ba. Daktino pai thangkha, ang bo video chakni narwkjakliya, hinkhe saboni birthday wngna norok comment khai sadi. Hinkhe tabuk hinkhe ang ani mwnaini bagwi tok bahan ang je waisa chama hai khe bini bagwi fry khaina hinwi sotwi rok som rok phulwi tongo. Babu, babu, bachadi baba. Boni khunju sajakmani, bokhorok rok sajakmani, bini bachaliya rok mani. Baba, babu, doctor naijakna thanglai sinai tha. Himdi baba. Twi rok tugudi, hani. Tuguya khe thangnai. Ha? Bujiya. Je phaikhe bokhorok mihimpu khunju baisa samani tei baisa khunju bo sapu bokhorok mihimjak hwnwi rokomani si wngkha. Babu, bachadi. Baba. Hey. Bacha dori dori khasiya tani baba. Doctor naijak phaiya ni ang thaya. Haga rogoi tongkhala ba ka hasini ba. Tis bar nai. Dori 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 bachadi. Bye bye. Ole boni khunju kwsa kwsa hinkhe bo kisa sasa wngo hai phano chukhrujakmani pala kotorma bai paile hampung hinkhe ba bokhorok mihingjagwi tongo khunjuni bepar bwle twmani sasini ba tokjakmani hinkhe baisa digi sukjago tei baisa digi se sajagwi tong sibo bo kwsa hinkhe tei bukuro kisa susi wngo. Basa si dadi. Hinkhe le nini kungkhi rok thung phunugwi rwbaini ha. Bukung si kotorma hinkhe ba ani babalungni ba. Hai da? Bukung si kotorma hinkhe ba. Kisa video rok chakla ha rok jak khe rok hinkhe bisini kungkhi rok si thung kotorma kotorma khe nukjak paina. Ha? Yes. Hinkhe nwng lachijak ya sikla kotorma khe kungkhi kwbangma rok khe. Tabuk to kwrwi. Kwrwi se ani tini kungkhi rok. He de ba? Chwla bo naithokma. Ani babalung ba. Bachadi. Dori, dori, dori. Bukung se kotorma phone phone hinkhe ba. O master bai misa se hwnjak khe tong thwila. Twmani le nwng hwnjaknai ba? Oyang phataro tei masa kutugwi tongo. Tujakno disturb ta khaidi, twmani nwng bono wng tong. Bunai nono twmani sojai tong, hwnwi ano sawai tong. Baba. Mwnwi tongkho. Kungkhi rok phunuk rok bai sinai ho nini. Dodi basa sidi. Bui mas budi da. Ha ha. Bui tama o? Ha? Tama sa sidi. Kita re? Kita? Te ঘুমাইতেছে না তো? Te ঘুমাইতেছে না? Sosadi, sosadi sai tong acharai. Kita hoise? Tabuk hinkhe bo doctor naijakani thang sinai hi twi tukuwi, thangya swkang doctor naijakya swkang sadar rok sok kwlang nai tongo. Aunty de baji first naithogo. Hai de ba. Ma tukuma. Fan rok roi si sadai sok bole. Thok rwbai thok sidi. Ang period wngjak khe nukya na. Tangmai no si mwtai ni thok rwngwi si mwtai so pai phu. Hok to se rok rwya tma. Che. Bini bwkhai raja naithok the langmani si. Bwsa khe tei khe. Nagariya. Tabuk hwnkhe miya bai thaibung bwsli ko gudok khainai hi banta rwui omo khai tongo, sungwi tongo, omo moto tei wnglaha tei kisa khe gudoknai. Yang le babu. Hai rok sai tong di. Hai khe samani siyang na. Khana ka hai pen hingka sla kaham khe. Hai re bablo. Ani miya mui molaha, hwnkhe tabuk hwnkhe ang gudok khai tongo, hwnkhe tinini ani o video no oro pairo sinai belai logwi thangnai kha, hwnkhe norok tinini video bomo hengjakha comment khai sadi tei dakti kwtal video tei malai phinai.